Тӳре-шарана, яш-кӗрӗме мӗн кирлине пӗлнӗ пек туйӑнать. Ку тӗрӗс мар, ҫамрӑксене пырса тивекен ыйтусене вӗсемпе пӗрле татса памалла. Шӑп ҫулталӑк каялла Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ҫак сӑмахсене каланӑччӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен канашне туса хума йышӑннӑччӗ. Ҫак самантра Чӑваш Енре ҫамрӑксен канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвӗ иртет. Унта пирӗн корреспондент Надежда Яковлева ӗҫлет. Правительство ҫуртӗнче ҫак самантра пленарлӑ лару пырать. Ӑна Михаил Бабич ертсе пырать. Аса илтеретӗп, Канаш шӑпах вӑл пуҫарнипе йӗркеленнӗ. Ҫавӑн пекех ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ытти тӳре-шара хутшӑнать. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионти ҫамрӑксен парламенчӗсемпе правительствисен пуҫлӑхӗсем, общество организацийӗсен хастарӗсем тата политика партийӗсен, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте ҫак канаша кӗреҫҫӗ. Паян кунӗпе вара хӗрсемпе каччӑсем секцисенче ӗҫлерӗҫ. Тӗп тема ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парасси. Кӑмӑл-сипет пирки те, ачасенче патриотизм туйӑмне ҫуратасси пирки те тата тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси пирки те калаҫусем пычӗҫ. Мероприятие Чӑваш Енри ҫамрӑксен парламенчӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, паян Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Шупашкарти депутатсен пухӑвӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен парламенчӗ пур. Ҫакӑн йышши пӗрлешӳсем ытти муниципалитетра та йӗркеленнӗ. Нумаях пулмасть вара республикӑра ҫамрӑксен правительстви ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир 17-мӗш декабрьте пысӑк форум Чӑваш Енре хатӗрлесшӗн. Малтан ҫак форум вӑл пирӗн районсенче иртет. Каран пурте пухӑнаҫҫӗ хулара 17-мӗш декабрьте. Унта 11 площадка пулать. Кашни ҫамрӑк министр вӑл хӑйӗн площадкине курировать туса ирттерсе пырать. Унта эпир тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ыйтуне ҫӗклесессӗн, тӗрлӗ ответсем тупсассӑн уже тӗрлӗ проектсем ун патнелле хатӗрлетпӗр. Ҫак проектсене грантсем ҫӗнсе илсе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Тӗрлӗ регионтан килнӗ яшсемпе хӗрсем те хӑйсем патӗнче ӗҫлекен программӑсемпе паллаштарчӗҫ. Пленарлӑ ларура хускатнӑ темӑсем пирки вара ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.